saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 22, mweinĩ wa mbee, mwakanĩ wa 2026. Nĩũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, tũkũmbanĩsye kana tũmanyĩthye maũvoo ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũthingĩlĩĩla kana nũkũĩkĩĩthya Kenya nĩyavika First World. Seneta Maanzo kwenda mũvĩa wa kĩsomo ũsyokee ĩseso ya kũnengane masukulu kwĩ amanyĩw'a ala meũlika grade ya 10. Asyai ma sukulu wa secondary wa eĩtu wa Kaani Lions Masakũ kũandamana maileana na mwalimũ mũnene mweũ. Na ndongoi ya aka Masakũ Kamene Kasimbi kũkũlya mateleva maatĩĩe mĩao ya lelũnĩ kavindanĩ kaa ka sikũkũ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na tũtanamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, kĩla mũthenya twĩthĩawa na ĩkũlyo ya mũthenya, na ũmũnthĩ ĩkũlyo yĩkũlya ta ũũ: we nũkwona silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna ũtonyi wa kũtw'ĩkĩthya kĩsomo kya sekondalĩ kwĩthĩwa kĩte ndĩvi vaa nthĩ yitũ ya Kenya? We nũkwona silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna ũtonyi wa kũtw'ĩkĩthya kĩsomo kya sekondalĩ kwĩthĩwa kĩte ndĩvi vaa Kenya? Tũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915 kana nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ mawoni maku, mosũngĩo nĩngwĩtha ndimasoma o tũendee na ũvilingi. Twambĩĩe. Maũthũkũmi manene nthĩnĩ wa munusuvaa sya Masakũ yu nĩmaendee, ũndũ ũla nĩ ĩtambya ĩnene nthĩnĩ wa kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ĩĩ. Maũthũkũmi aa nĩ vamwe na ũvangĩthya wa ilovia sya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo, ũseũvya wa malelũ, kwaĩlya ĩseso ya kũkolany'a kĩko, kwĩkĩa mĩao mĩtheanu iwanzanĩ sya ũkui, vamwe na kũndũ kwa kũthyũmũa, kũvanga mĩsyĩ ĩla mĩnene, vamwe na kũthũkũmĩthya mĩao yonthe ya munusuvaa. Na ĩndĩ kĩĩ kyaumbũlwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Wavinya Ndeti, kavinda kala evikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa ũũngamĩi wa inandũ syĩ mwanya kũnengane ũthei ĩũlũ wa livoti ya mwaka wa silikalĩ wa 2024, 2025 ĩũlũ wa kambuni sya kĩw'ũ na munusuvaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Mwaka Mweũ, nĩ ũendee na kũua ngewa ĩsu, na yavya nũkwĩthĩwa aitũnengeleelya. Nakwa namĩkwata nĩngũmĩete ĩmwe kwa ĩmwe kĩsevenĩ. Tũsonge na mbee, President Doctor William Ruto nĩwaendeea na kũthingĩlĩla kana nũkũalyũla nthĩ ya Kenya kĩ-maendeeo kũmĩtw'ĩkĩthya katĩ wa nthĩ ila syaendeeie kana first world country. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnengane ilovia kwa amũika kwĩsĩla walany'onĩ wa Nyota kauntinĩ ya Meru, Ruto nĩwasya kana nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe ĩseleetw'e mũno kĩ-maendeeo kumana na ũtongoi mũthũku. Ayasya kana kwĩsĩla kũkwata mbau amũika nthĩ ĩĩ nĩ kwaĩla. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaendeea kũtũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei, ayasya kana maina mũvango wa kũendeesya Kenya. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Aineena kavindanĩ kala watongoesya walany'o wa Nyota kwĩ amũika kauntinĩ ya Meru, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nthĩ ĩno ya Kenya nĩseleetwe mũno kĩ-maendeeo kumana na ũtongoi mũthũku, ayasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũalyũla nthĩ ĩĩ. Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Eh? Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. Kavindanĩ kau, nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ yake nĩendee na kumya myanya ya mawĩa kwĩ amũika ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩũkwati. Viongozi wengi, wanasiasa wanasema, "Tutashughulika na vijana, tutapanga ajira ya vijana, tutafanya, tafuta nafasi ya ajira ya vijana." We decided as an administration to match what we said with what we are doing. For the first time in the history of Kenya, and I say this without fear of any contradiction, for the first time, we have a plan on how to create jobs for the young people of our nation. That is why we are sitting here in Meru. Hapa hatujakuja guesswork. Hapa hatujakuja kubahatisha. Hapa hakuna ya kesho na juzi. Hapa tunamalizana leo hapa. Kila mtu anaondoka na pesa yake na tutakufuata, tusimamie biashara yako. Mũsumbĩ nĩatianĩte na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki katĩ wa atongoi angĩ, na vala mosa mwanya ũsu kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kĩla makwasya mai na mũvango wa kũendeesya nzĩ ya Kenya na mbee. Na kuna viongozi wengine nimeona wanaleta siasa kwa hii mambo, wengine wanasema sijui hii pesa haitoshi. Wale ambao wanalalamika ya kwamba hii pesa ni kidogo, wao wenyewe wamekuwa viongozi na hakuna hata siku wamesaidia kijana hata na shilingi 5,000. Wao wako na pesa, lakini kwa vijana wengi, 50,000 is money that can get them started off even as they are supported to grow the business in the future. Ni kweli, si kweli? We are focused and we know what we are doing and we want to change Kenya. Hawa majamaa wengine mimi sitaki kuwazungumzia, mpango hawana, agenda hawana, sera hawana, plan hawana. Hata Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na tũisonga na mbee nĩ kana ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda silikalĩ kwosa matambya mbeange na kwaĩlya kĩsomo kya CBE, na mũno kwondũ wa kũola ngalama na amanyĩw'a onthe kũkwata kĩsomo kyaĩlu. Kasimbi aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake kũya Matũngũlũ, aweta kana asyai aingĩ nĩmavinyĩĩwe kĩ-ũkwati na amanyĩw'a kũkwama mĩsyĩnĩ, na ve vata silikalĩ kũveta mathĩna onthe ala monekie mwaka ũũ nthĩnĩ wa mũvea wa kĩsomo kwĩkĩĩthya mainavĩngĩĩsa kĩsomo ĩngĩ. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ wa Matũngũlũ. Avikĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Kwa Tombe, Matũngũlũ, ũthũĩlonĩ wa sua, Joyce Kamene Kasimbi aweta kana ũtalo mũnini wa amanyĩw'a ũendee na oneka masukulu kĩvathũkany'o, na ũũ nĩ wonany'o wa kana amanyĩw'a aingĩ me mĩsyĩnĩ. Ĩkũlya silikalĩ kũlaĩlya maũndũ ala methĩĩtwe vo na kũlikĩĩla kũola ngalama kana ũito ũla wĩkumbĩlĩte asyai aingĩ. Ũmũnthĩ ũũ nĩkomanĩte na masukulu ma Matũngũlũ, na isu nĩ primary na junior secondary, nĩmo twĩtha tũinenga sanitary towels, na ĩseso nĩona yĩendee nesa, ĩndĩ o nĩendee na ũneenany'a alimũ nĩ kwonany'a kana transition bado kwĩna masukulu maingĩ vyũ syana itanesa report. Eka nasye around 45% matanesa report masukulu, na kĩĩ no kĩndũ ndonya request silikalĩ tũlikĩle na tĩisisyo nthĩnĩ wasyo, nũndũ asyai toona maĩĩte ũu na syana itanesa ũthi sukulu, thĩmini ve thĩna wĩ vandũ, na no mbaka tĩtetheanĩsye silikalĩ ĩsisye ketha nĩ mbesa ireleasewe. Ĩngĩ weta kana mũtalatala mweũ wa kĩsomo ndũnamba ũlika nesa nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o, na ve vata silikalĩ kũlũngalya maũndũ ala mevo na kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kĩĩ kĩnaendeea na ũtambaĩka mbeange. Kĩsomo no tũende request silikalĩ masisye, nũndũ kwĩtw'ĩka ngewa ya mavuku kana curriculum ndĩnesa kũeleeka nesa alimũ na kũvya ta kwĩna go slow. Ndimĩta go slow exactly, kana confusion ya mũthemba, nũndũ wa ũndũ ũte na ũtheu ũla waĩle. Nĩngũkũlya officers ma Ministry ya Education ũndũ ũũ ũkũnwe mũsasa nesa, nĩ kenda next time ndũkasyokeleelwa ũvyao. Inengane ngelekany'o na mũvĩngĩĩsano ũla wĩthĩiwe vo wa kwĩtwa kwa amanyĩw'a ma grade 10 kũlika masukulu, kĩndũ kĩla waweta no nginya kyaĩlw'e nthĩnĩ wa myaka ĩla ĩngĩ yeteeletwe vaikesumĩla thĩna ũngĩ ta ũyũ. Mindo sya kũtwaa syana school calling letters, kwĩthĩa student etĩtwe school ya day school, ne day school yĩ sub county ĩngĩ yĩ vaasa na kũũ kwoo. Pia kĩu nĩkyumĩlĩte, na twasya nĩmarekebishe nĩ kenda wĩthĩe kĩsomo, ve na smooth flow of kĩsomo kuma grade 9 to grade 10. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Kasimbi ĩngĩ nĩwamenda asyai kũĩkĩĩthya kana syana syasilĩtwe nĩsyasũvĩka ila syĩ mĩsyĩnĩ na ingĩ syĩ masukulunĩ, na kũna livoti mona maũndũ maelelũkw'a kana meũtwawa ũvathũkanu na mĩao. Na ndyasya ĩseso yĩĩ tĩendeeayo nĩ ya make sure kana ka kelĩtu nĩkaendeea nao na ĩkala sukulu kate uninterrupted, na andũ ala manatekea advantage ya ũmakenga ta nũũthooewa sanitary, nũũnengwa mbesa, nũũnengwa 50, nũũnengwa 200 ũkathooe sanitary towels. Yu nĩenda mamanye ĩvinda yoo nĩ ĩthelu, na ĩndĩ ndiw'a mũyo nũndũ ona i syana nĩsiendee na ũmanya rights syoo, na mayaĩle ĩtĩkĩla any mũndũũme ona kethwa ĩ woo, whether family member, mwalimũ, a take advantage of their situation for them being girls and being naive. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ o kĩsomonĩ nĩ kana mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwenda kĩsomo kya sekondalĩ kĩthĩwe kĩte ndĩvi vaa Kenya. Aiweta kana kũkwatĩkana kwa kĩsomo nĩ aki ya kĩla mũmanyĩw'a na ũteti ũyaĩle ũlikw'a kĩsomonĩ. Nyoro nĩwendekethya vaseũvw'e kĩnandũ kĩ mwanya kya kũũngamĩa kĩsomo kya sekondalĩ kwa amanyĩw'a ala masomaa na kwĩnũka, ayendekethya silingi bilioni 10 ivetangwe kĩnandũnĩ kya NGCDF na ingĩ bilioni 10 syumw'e ilovianĩ ila silikalĩ sya kaunti ikwataa, na silikalĩ nene nayo ĩyongela ilovia ingĩ nĩ kenda kwĩanĩsya mũvango ũũ wa kĩsomo kĩte ndĩvi, vala waweta kana Kenya yenda vakuvĩ silingi bilioni 15 sya kwĩanĩsya kĩĩ. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala evikĩte ĩkomanonĩ ya kĩla mwaka ya Minet Kenya kũneenea maũndũ meũkonĩa ũtongoi, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaweta kana kũkwatĩkana kwa kĩsomo kya mana kwĩ sukulu sya sekondalĩ no kwĩanĩw'e kwĩsĩla mĩvango yĩ mwanya ya kĩĩlovia, vala ũkũelesya kana bilioni 15 kĩla mwaka nĩsyo ikwendeka kũanĩsya mũvango ũũ na kũĩkĩĩthya kĩsomo na lĩu masukulunĩ nĩwakwatĩkana. Never use basic education ever again as a tool anywhere in the election period. The day secondary school and basic education must be made free. And by the way, my goal is for us to have free basic education from term 2 of 2026. Because education, in all economic models, education is the number one parameter for economy to grow. It brings R&D, it brings technology, it brings about skills. We must make this available to all Kenyans. And I can guarantee you, whether I'll be alone as a member of parliament, I'll do it. Nũkũweta kana nĩvaĩlĩte ĩthĩwa na kĩnandũ kĩ mwanya kya kũanĩsya kĩsomo kĩĩ kya mana kwĩsĩla kũtila silingi bilioni 10 kuma kwĩ kĩnandũ kya NGCDF, bilioni ingĩ 10 kuma kwĩ magavana na ilovia kuma kwĩ mũvĩa wa kĩsomo na ila itonya kũanĩsya mũvango ũũ ũndũ vaĩlĩte. My proposal is simple, and we'll do it, and I can assure you, I'll be the champion of this until it is done. CDF at Nairobi level, even before it comes to Kiharu, every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. We put that money into a kitty we are going to call day secondary school kitty. The governors in their equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings. Even before it reaches, the treasury should deduct the 10 billion. The national government, and especially the Ministry of Education, to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. We put that money into a kitty of day school. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free, including lunch. And Kenya must start that journey today, not tomorrow. We must Nũkũelesya kana ĩĩ nĩ savalĩ ĩla ũvanĩte kũanĩsya nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kyake kya Kiharu. Eweta kana ethĩwa ayumbe angĩ makaatĩĩa matambya aa vate na kũlikya maũndũ ma kĩsiasa, nĩvatonyeka maũndũ ma kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya makaĩlw'a vanene na kũmolea asyai mũkuo wa ndĩvi ya sukulu. Announce to all of you here as my brothers and sisters, what we did in Kiharu in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term, it is the journey towards totally free basic education in Kenya. And we are going to make it happen. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ livoti ĩsu ya Angelina nĩvo tũkũlĩtye we wĩona silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna ũtonyi wa kũtw'ĩkĩthya kĩsomo kya sekondalĩ vaa Kenya kĩte ndĩvi kana kya mana. Nĩngũka kũsoma maũtũmani maku ndithi ũthyũmũonĩ. Ĩndĩ kwa oyu, tũsyokethye livotinĩ ĩla twambĩĩe nayo na nao kũtavya kana mwaka mweũ aendee na kũmyũa maikonĩ, yu nĩyavika mesanĩ, na nĩyo ĩno yasya ta ũũ. Maũthũkũmi manene nthĩnĩ wa mũnusuvaa sya kaunti ya Masakũ nĩmaendeeye o nesa, ũndũ ũla nĩ ĩtambya ĩnene nthĩnĩ wa kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ĩĩ. Maũthũkũmi aa nĩ vamwe na ũvangĩthya wa ilovia sya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo, ũseũvya wa malelũ, kwaĩla kana kwaĩlya ĩseso ya kũkolany'a kĩko, kwĩkĩa mĩao mĩthĩanu iwanzanĩ sya ũkui, vamwe na kũndũ kwa kũthyũmũa, kũvanga mĩsyĩ ĩla mĩnene, vamwe na kũthũkũmĩthya mĩao yonthe ya mũnusuvaa. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ Ngavana Wavinya Ndeti kavinda kala evikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa ũũngamĩi wa inandũ syĩ mwanya kũnengane ũthei ĩũlũ wa livoti ya mwaka wa 2024, 2025 ĩũlũ wa kambuni sya kĩw'ũ na mũnusuvaa kauntinĩ ya Masakũ. Mwaka mweũ atinda Senate na atũtũmĩa ĩlivoti. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ta ĩkũnĩte matambya manene kũĩkĩĩthya nĩyathũkũmĩthya municipal sya kaunti ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũũngamĩi na ũthũkũmi kauntinĩ ĩsu. I wish to demonstrate that my government has taken a decisive steps to implement the resolutions that were made by the committee regarding to the water sector in Machakos County. On the municipalities, I will also demonstrate that my government has made serious strides in attempting to make them work efficiently and effectively. Maũndũnĩ ma kĩw'ũ, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana nzama yĩ mwanya ya kũthũkũmĩthya maũalyũko mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩyĩendee na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala manaĩ vo mũvĩanĩ ũsu na kũtũngĩa mũĩkĩĩo wa ũthũkũmi mwaĩlu kũla kwĩ ene nthĩ. You instructed us to look into the water companies. And we have followed exactly what you told us. We have gone through them. We have found what the problems are. And now we have moved to restructuring. Things have happened. Things have happened in the water companies. The public seem to have lost funds through the managers that were there. There are things that have happened in the water companies. We are restructuring. And the work of the CEO, when the new CEO comes in, is to try, his first assignment will be to ascertain the customer deposits. And we, as a county, can not lose money. Yes, you have given me a deposit and you owe me money. So how do I give you back money for your deposit while you owe the county money? This is just a balancing act. We are there to make sure that no public funds are lost. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Onesmus Kũyũ ayumbũla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ta yĩkĩte kĩthito kũmina mathĩna ala manakonaw'a na mũvĩa wa kĩw'ũ kauntinĩ ĩsu nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. The correlation between non-revenue water and unpaid bills. Because when we are saying somebody who lives in an urban area had disconnection 4 years ago and is still surviving, how is he getting water? So probably the meter has been plugged off, and that's why we are losing money. You've asked about the stakeholders who are causing issues. I would say they are not really stakeholders. These are an advocacy team. It is water sanitation service providers. And we believe it is a political issue because a week before, when we sent the MDs on compulsory leave, when the MDs were sent on compulsory leave to pave way for restructure, I know this house or the committee will agree with me. You cannot restructure when the current MCs are in the office. Kavindanĩ o ku, minista mũvĩanĩ wa malelũ na wĩana wa masoko Nathaniel Nganga nĩwaweta kana nzama yĩ mwanya ya kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ ndĩvikĩte na kũlinda mavũthi ala manaĩ vo na kũla ilovia itonya kwaĩla, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya ũthũkũmi mũseo wa municipal kaũndĩnĩ ĩsu. We have also transferred the function of road infrastructure development and maintenance is also being done under the municipality. The function of solid waste management is also being done under the refuse collection and solid waste management is also being done by the municipalities. The management of recreation parks and the green spaces within the urban areas is also being undertaken by the manager, oversighted by the board that is in place. We also have transferred and operationalized the function of street lighting under the municipality. So the managers have taken control of that. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Nĩ mũvea Mwaka Mweũ, na ĩndĩ twende tũthyũmũonĩ, na twende tũthyũmũonĩ nĩ ũkũlĩtye we nũkwona silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna ũtonyi wa kũtw'ĩkĩthya kĩsomo kya sekondalĩ va Kenya kĩte ndĩvi o tondũ mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro ũkũweta. Maũtũmani ve mũndũ ũkwasya yĩ silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza no ĩtw'ĩkĩthye kĩsomo kya secondary kya mana kwĩanana na ũndũ yĩna mĩvango ya maendeeo ĩseũvĩte. Nĩ David Nzau wa Mateli kuma vaa Mbooni. Ũngĩ easya silikalĩ no ĩtonye kũsomethya syana sya secondary vate ndĩvi, ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Aya maũtũmani angĩ o mavũthũ nĩ kenda tũsembe ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV aiee, nyie ndiona tondũ maũndũ maingĩ nĩmasũĩte na maisha nĩ momũ. Tũvoye Ngai nowe ũkũtũtethya. Aki nĩ Buda ngalĩko sya Katanga. Maũtũmani o angĩ mavũthũ kwĩsĩla 23915. Ve mũndũ ũkwasya, aha, Mũtongoi TV nĩw'o Ndindi Nyoro aweta kyaw'o, vena ũtonyekanu wa kũtw'ĩkĩthya kĩsomo kya mana vaa Kenya. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ ũmwe, kenda tũthi ũthyũmũonĩ, twamba ũsemba matukanĩ, ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, kĩndũ kĩĩ kya Kenya kwasya kya kĩsomo nĩ kya ungu saa syonthe, nĩ kya, o, endasya nĩ kya ũvũngũ. Yasya ngewa ya kĩsomo nĩ ya ũvũngũ, James Mutinda. Na ĩndĩ ĩvinda yĩngĩ la ĩngĩ andĩka Kĩkamba nesa kĩsomeka. Ndũkathi vaasa, twamba kũthi ũthyũmũonĩ, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent nusu, nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabiki wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lĩu wambĩĩaa na mbeũ, na ũndũ mawalyũku ma nzeve maendee kwĩkinyĩa, now'o mbeũ ya Kĩkamba yĩendee na kwaa. Mbeũ isu twamina kũmyasya wĩthĩa tũi nzĩa tũmanya mbeũ ĩla yitũ yaĩ vo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũĩmi ũmwe nĩwosete ĩvuso ya kwĩtana mbeũ ii kwĩsĩla kũseũvya vengi ya mbeũ. Noona nĩ ũseo mbeũ ila mwaitũ matũmĩaa kũĩma, nĩsyonete, na nonete mekalĩte matukũ maingĩ maiya, nakwa nĩona nĩ ũseo. Mbeũ ila itonya kũmĩĩsya sua na kwĩka nesa o na mbua yĩ nini. Nĩsyũmĩanĩasya na mũnyao ũla ũkamba. Kĩla kĩngĩ waisya maũndũnĩ ma mbeũ ila syĩ na syĩ ũmũnthĩ, nĩsyĩtha na mowau maingĩ. Farmers United can never be defeated. Nzikaĩo syake nĩsiendee kũvĩngĩĩswa nĩ mwĩao, mwĩao ũla ũkũnĩte mũũngũ aĩmi kũia mbeũ kana kũolela aĩmi ala angĩ mbeũ. It was a criminal offence to share, and it was also a criminal offence to sell, and it was also a criminal offence to keep. Tumeenda kule Machakos High Court na kupeleka kesi. Tunataka constitutional interpretation ya our constitution ambayo iko very supportive na ina protect indigenous and local seeds. I will deliver judgments on the 27th of November. Yeah, so we are not, there is an appeal in the court by the government, yeah. My food, my choice, my future. Mbeũ ii sitũ sya Kĩkamba, nũndũ siendee na kwaa, na siendee na kũthela, no nginya tũendee na ũmanya nzĩa ya ũndũ ya kũsyũmbany'a na kũsia. Kwatĩanĩa nake Robert Mũtukũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kuma Wakana ũũ nginya Wathanthatũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, Vengi ya Mbeũ, ũmanye matambya ala mũĩmi ũũ wosete nĩ kana kwĩtaana mbeũ sya kĩthĩo kana sya Kĩkamba. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mwamburi Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Kuma ĩvindanĩ ya tene, Mũkamba nĩweesĩwe na mbeũ ya mĩthemba kĩvathũkany'o ĩla yeekaa nesa ĩlembetanĩ yĩĩ, ateo o ũndũ ĩvinda yĩendete na mbeũ ingĩ ikoka, mbeũ ĩĩ ya Mũkamba kana ya Kĩkamba nĩyĩendee kũthekeleelya. Mũĩmi ũmwe kuma Kaanĩ Masakũ nĩwosete ĩvuso ya kũĩkĩĩthya kana mbeũ ĩĩ ya Kĩkamba ndĩnathela, na mũandĩki na mũsomi wa maũvoo Robert Mũtukũ nũtambũkie kĩsionĩ kĩu kũmanya ũndũ mũĩmi ũũ ũendee kũseseea mbeũ ĩĩ na atũmbanĩsya ngewa yĩĩ yĩ mwanya vengi ya mbeũ. Kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee. Syaĩĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ tũendee na ũkũsĩĩa moalyũku ma nzeve, thooa wa malĩu kwambata, kwĩthĩwa kũte na mbeũ sya mĩthemba mingĩ tũtonya kũvanda, aĩmi amwe yu nĩmambĩĩe kũsyokea mbeũ ila twavandaa ĩvindanĩ ya tene, na tũsyĩtaa mbeũ sya Kĩkamba. O na vai excuse ya why Mũkamba ũtaĩle kũvanda mwee. Kĩsionĩ kya Kaanĩ, kaũntĩ ya Masakũ, mũĩmi ũmwe nũendee kũseseea mbeũ ii. Mbeũ naĩle ũyũvanda. Peter Nzioka nĩũseũvĩtye vengi yake ya mbeũ ĩla yĩ na mbeũ sya Kĩkamba, na ĩngĩ akaseũvya ingĩ ila itonya kwĩka nesa kĩsionĩ kĩĩ. Nĩ mũĩmi wa ũĩmi wa kĩasili kuma Kaanĩ. 2015 nĩvo nambĩĩe ũĩmi ũũ, na nĩvo nambĩĩe ũmantha mbeũ ila sitũ sya tene, nũndũ nĩneethĩie asyai makwa makĩĩma ũĩmi ũsu, na nĩnoonaa wĩ mũseo. Vengi ya mbeũ nĩ kwasya kana ti kĩndũ kĩeni, no ĩkũmbĩ ya mbeũ. Ĩndĩ ĩkũmbĩ yĩ na syĩndũ mbingaingĩ yĩ, ti ĩkũmbĩ ĩla ya kawaida wĩthĩaa tweekĩwa mbemba na tweekĩwa mboso na malenge kana o mongũ, lakini ĩkũmbĩ yĩĩ yĩkuĩte mbeũ syonthe, na mbeũ ila sitũ sya Kĩkamba kana sya kĩthĩo, ila tweethĩie siivandwa na aũmae maitũ, aũsũa maitũ, na syavikĩĩa vandũ syaa. Kwoou mbeũ isu nĩsyo sikolanaw'a vandũ vamwe, ikaiwa, ikasitoĩwa nĩ kana syĩsa ũvandwa ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte. Kwa Peter, vengi ũũ ambĩĩsye nĩ kana ethĩawa na mbeũ kĩla ĩvinda ya nĩma na kũĩkĩĩthya kana nĩwaendeea kwĩthĩwa na mbeũ ii sya Kĩkamba. Kĩla kyatumie nĩnanzĩĩsya nĩ, number one, nĩ kwĩthĩwa nĩ na ũthasyo wa mbeũ. Ũthasyo wa mbeũ nĩ kũmaanisya kana mbua yaua ũmũnthĩ wĩoo, nĩnaĩle ũamũka kwakya, ngai vengi yakwa, ngosa mbeũ, ngaenda ũvanda. Tofauti na mũndũ ũla ũkuma kwake aende kwa Agrovet, na mbeũ ĩla ũkwendaa ayĩwa ĩivo. Nĩtwaelewana? Ayĩwa enũke, mbeũ ĩkooka after quite, maybe after 2 weeks. Wasisya nyie nĩamũkie navanda, na mbua ya 2 weeks nĩ mbua mbingĩ mũno. First, lĩu waku waĩle ĩla wĩ matuta maybe atatũ. Na ũla mũndũ yu asyoke. Na at the same time tunajuanga, ti ithyĩ twĩ na gate valve ya control ya mbua, nĩ Ngai. Na simply because we have been warned, mbua nĩ nini, then mũndũ ũsu shule akairecover ata? Ĩla yĩ nini we akĩta kũinvite kyaũ? Nzaa. Namba ilĩ, nĩnĩsĩ nĩnĩakĩka kana mbeũ ĩsu nĩnĩsĩ vala yumĩte. Na kĩla ngwendaa, vala nĩendaa mbemba, nĩngũkwata. Ĩna, it's not doctored. Yaani, ĩseũvĩwe nĩ lab. Kwoou to me, ĩla ngũmĩya, nĩwĩkata, nĩngwĩtha ndimĩya nũndũ nĩna traceability kuma wherever up to ĩvike mesa. Number two, syĩ mũyo. Number three, kĩla mbeũ twĩ nayo, langi wayo nĩ ndawa kwitũ. Yeah. Na nĩ pocket friendly, nũndũ nyie ndiĩkata, ona kũkalea kua, nĩndiĩka na asara. Nũndũ nosie mbeũ kwakwa, ndinamia mbesa, at the same time nĩndialilye ingĩ. Kwoou na nĩkyo kĩtumi nĩthaa na vengi, nũndũ ĩ mbua ti predictable, wĩse kwĩthĩa ĩla ona nĩyalea kua, na wethĩwa kwĩna harvest loss nũndũ wa mbua kwĩthĩwa ĩtevo, bado nĩna mbeũ yĩva yĩ vengi, ndonya kwĩka ata? Kũvanda. Yo nĩ mbeũ syĩva Peter wĩ nasyo nthĩnĩ wa vengi yake, na aseũvĩtye ata mbeũ ĩla ũkũweta kana nĩ yake? Vaa nĩ na karibu mbeũ ĩũlũ wa 70. Na ila niĩte nĩtwasye, nĩ ta kwĩ mbeũ yeetawa katumbũka. Na yu ũkasisya katumbũka kaikw'o. Na katumbũka nĩ mbeũ yaumasya andũ nzaanĩ tene, nũndũ nĩ early maturity. Na kwĩ mbeũ ĩngĩ yeetawa mũi ũmwe, nayo yĩ o vo. Nasyo mbeũ isu nĩsyeekaa nesa, na syeeka nesa yĩminia kana andũ mayeethĩawa na yũa. Mbeũ ĩĩ ya Kaanĩ nĩasya nakĩtie ũmĩdevelop vaa kwakwa. Kwoou na intercropie mbeũ mbingĩ sya mboso, na kĩla nakwatie, nakwata ĩno, which is drought resistant, na nĩ production yayo nĩ high yield, na nĩ ũtonya continue production if irrigation is done. What it does is that you harvest one by one, nũndũ maturity yayo yambĩĩa nthĩ yambatĩte. You might find that some of them are mature, others are still flowering. Na, yeah, ĩseũvĩkĩte kwĩsĩla cross pollination kana? Naeleasya no, yes, nũndũ ndyaenda lab. Ũtee na vengi ũũ, Peter nũiĩte mbeũ ingĩ mĩũndanĩ ta mbeũ sya manga na nyeki ĩla ĩsikanĩe ta lemon grass. Mbeũ sya manga nĩtwiaa mũũndanĩ. Twiaa mũũndanĩ ndatu wavanda kyanga kyaku, ũkĩtaa kũ harvest ndũkũaa. Wa harvest ya manga ala kĩsyaĩte, na ũkĩtia yanga yĩmwe ya ũkĩ support. Nĩ kenda season ĩla ĩngĩ mbua yooka, nĩkĩmeasya mĩi ĩngĩ. Yu mĩi ĩsu ĩngĩ yamina ũkwata, ũvetaa yĩla yanga watiie, nĩ kenda yĩkoe kana yĩneneve wĩsĩe andũ yĩtũmĩa. Kwoou in that case, nũtonya kwia kyanga kyaku for as long as you want. Nũndũ, like, twasisya ta kĩyu, kĩ na myaka mingĩ nũndũ etha nakĩvandie 1985. Na kũvika ona ũmũnthĩ kĩ ovo. Na no kĩendee na production. Tũkomane nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ tũmanye ũndũ Peter ũsakũaa mbeũ yake na kũmĩsũvĩa ndĩkanangwe nĩ ngulu. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Na ĩndĩ o tondũ Robert wakwatha nĩ kana kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩsu, vengi ya mbeũ nĩ ũnĩ, mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo vilinginĩ wa maũvoo. Twĩ o maũvoonĩ angĩ makonetye ũĩmi nĩ kana mũĩmi ũmwe wa ngũkũ kwa ĩsyĩtwa John Kĩmweli kuma ũtũinĩ wa Kavoko Ĩsaangwa kũya Kyangwithya yũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩwathuthya amũika mekonĩ na ũĩmi na ũĩthya wa ngũkũ. Aiweta ũĩmi ũũ nũtonya ũmaetee ilovia. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kĩmweli nĩwaweta kana ũĩmi wa ngũkũ ndwĩ vinya kũtwaĩĩsya na nĩwĩthaa na vaita mũnene, ĩndĩ andũ aingĩ nĩmaũvũthĩtye. Onesmus Kyalo nũvikie Ĩsaangwa na atũmbanĩsya ĩ livoti. John Kĩmweli nĩ mũĩi wa ngũkũ kuma vaa Ĩsaangwa Kĩtui kya Katĩ, vala wathuthya amũika kũlika nĩmanĩ ĩĩ ya ũĩthya wa ngũkũ. Aiweta kana ũĩthya wa ngũkũ nĩ wa ngalama nini na nũtonya kwa vanene kũtetheesya amũika aingĩ kũkwata ilovia sya kwĩyendeesya ũte na kweteela kwĩsa kũandĩkwa mawĩanĩ. Aineena kavindanĩ kala twathyũũka mũsyĩ kwake vala wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya ũĩi wa ngũkũ nini kana tũswii twa kũthoosya, John nĩwaweta ta ũũ. Vala tũdilĩaa na ũĩi wa tũswii kuma ĩtukũ ĩmwe, tũyeea kũvika 3 to 4 weeks twĩte aĩmi. Nũndũ nĩnoonie ve na gap ya andũ maitũ mayĩsĩ ũndũ maĩle ngũkũ syaĩle nĩ kũewa. Nĩyo kĩtumi mũkamba walikilwe nĩ thĩna kana kwatw'ĩka ĩvinda, kwavika ĩvinda ya mbevo mwei wa 7 kana wa 8, aĩmi maitũ methĩaa na kũsya ngũkũ nũndũ mayĩsĩ itonya kũsanzota. Nĩthĩĩtwe kĩla ĩvinda yonthe ngwatĩĩa kũmanya tonya kũea ngũkũ, mũkamba tonya kũea ngũkũ ata ũkethĩa nĩwakwata mbesa. Na nũndũ wa kĩu, nĩnambĩĩe group ĩtawa Poultry and Agribusiness, vala ninyie mwene kĩvĩla na mwambĩlĩĩlya wa group ĩla twĩ na aĩmi across the country, vala tũkwĩa andũ kana ũĩmi nĩ viasala, na nĩmaeka kũya ũĩmi wa mana. Ĩngĩ nĩwaweta kana ũĩi wa ngũkũ nĩwendete ũtheu na ũsesei wa kwĩana, no kana kũnenge ngũkũ ĩvuso sya kwĩana ite kũoleka. Ngũkũ kĩndũ kĩla kĩ vinya vyũ nĩ biosecurity. Biosecurity ĩmaanisha ata? Ĩmaanisha vala ngũkũ ĩsu ĩkũkoma wĩthĩe nĩ vatheu. Vala kĩw'ũ kĩla ngũkũ ĩkũnyw'a wĩthĩe nĩ kĩtheu. Lĩu ĩla ĩkũnengwa wĩthĩe nĩ mũtheu. Na ĩvinda yonthe tuma ndũũ na ngũkũ kwa nzĩa yĩva? Tuma ndũũ na ngũkũ kwa nzĩa yĩ ĩvinda yonthe, ĩkala wĩsisya ũmanye ĩendeesye kyaũ, ĩendee ata, nĩ kyaũ kĩna thĩna, nĩ kyaũ kĩkwenda kwĩkwa. No wĩthĩa vakuvĩ na agrovet, kana andũ ala maũsekaa na maũndũ ma vet. John nĩwaweta kana ũte na viasala ũũ wa ngũkũ kwĩna mavaita angĩ maumanaa na ũĩi wa ngũkũ, syĩvo nyama, matumbĩ, na vũũ kana mbolea, na ĩla ĩtũmĩkaa mũno kwaĩlangya mĩũnda. Ngũkũ syĩ ĩ mbesa, na ngũkũ ĩ faida mwingĩ. Kĩndũ kya mbee, no ũte ngũkũ, no ũye ngũkũ matumbĩ, waya ngũkũ nyama, ngũkũ nĩnenganae vũũ. Mũũnda waku ũtwaa wĩ ng'alata, ũkekĩa mũũndanĩ, na ũkethĩa nĩwakwata mbembe, nĩwakwata ngetha nzeo kwĩsĩla kwa vũũ wa ngũkũ. John ethĩĩtwe aea tũswii tũnini kwa kũtũnenge ũiiti, na ĩndĩ aitũthoosya vala wambatĩtye kĩwango kya kũea tũswii mbee wa 1000 kwa savalĩ ũmwe. Ngũkũ ĩkwenda nyũmba nene, nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ mũndũ ũkwambĩĩa. Ona kũya yĩkonĩ kwaku, ĩla yĩko yaku ĩ mũsyĩ, vala ũĩaa, no wambĩĩe kũya itatũ vau ũkaĩa ina. Kĩla kĩvo nĩ twĩthĩe na woni wa vaasa. Nũndũ onakwa tiaĩ nambĩĩe na kĩndũ kĩnene, nambĩĩe na kĩndũ kanini, na ũmũnthĩ ona nendee o kwaka, ndyamina kwaka. Nũndũ nenda kwakĩa ngũkũ wĩthĩe andũ maingĩ makokaa vano kũsoma. Nenda kwasya kana andũ nĩ receive visitors kuma 2023, mokaa ũsoma, angĩ makaete athũkũmi moo, makoka kũsomethw'a maũndũ ma ngũkũ, nĩ kana wĩthĩe naku wambĩĩa ndũnavalũka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma kaunti namba 15, tũke kaunti namba 16. Ũla etwĩe e mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda Masakũ, Allan Mũsembi, nĩwasakũwa ĩngĩ kwĩthĩwa e mwene kĩvĩla wa atwai aa ma bodaboda kwa ũtalo mũnene wa kura nthĩnĩ wa ũsakũani ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya Mulu Mũtĩsya wa kũsakũa nzama nzaũ ya ũtongoesya, ya kana ya ũtongoesya ngwatanĩo ĩno. Mũsembi akwata kula 758, aatĩĩwe nĩ Abednego Mũinde ena kula 82, na John Mwema nake akwata kula 55. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩtina wa ũsindi ũũ, Mũsembi nĩwakosoa vanene ateti ala waweta methĩĩtwe mailikĩĩla ũtongoi wa bodaboda. Mwongela Dan na ĩlivoti. Ũũ nĩw'o maũndũ meeilye vaa kĩwanzanĩ kya Mulu Mũtĩsya ĩvindanĩ ũla ũsakũani ũũ ũla wambĩĩisye masaanĩ ma saa 4 ũtwaĩw'e. Vaa kĩla mũtwai wa bodaboda ndatia mota yake na kũkotwaĩĩsya walany'o wa ũsakũa nzama nzaũ. Tumeamua kufanya uchaguzi ndio members waweze kuchagua kiongozi wao mpya ambaye atawasimamia kwa muda ya miaka 5 ijayo. Ĩtina wa ĩseso yĩu ya ũkũna kula, walany'o wa ũtala kula isu nĩwesa ũtwaĩw'a masaanĩ ma saa 11, vala yu Allan Mũsembi watangaaswa kwĩtha e mwene kĩvĩla na ũkũendeea ũkwatĩĩa mwana ũsu ũla wĩthĩĩtwe akwatĩĩe. Kwa chairman John Ndeti, okay. John Ndeti amepata 55 votes. Abednego Muinde amepata 82 votes. Alan Msembi amepata 758 votes. Rejected 5 votes. So, mshindi ni Alan Msembi. Niseme hivi. Bodaboda power! Bodaboda power! Hii ni kama tambiko tunaipiga hapa Machakos, Mulu Mutisya leo. Wewe mwanasiasa ambaye una nia ya kuja kuchezea bodaboda Machakos Town, sahau kamwe. Hapa Machakos tutafanya peke yake na mwanaboda, na mwanasiasa ambaye ako tayari kutusikiza na kusikiza maslahi yetu na kusimama na sisi. Kama ni kuleta siasa mgawanyiko, bodaboda sisi ni wanabiashara, sisi ni matajiri, tutajisimamia kwa gharama zetu na tutajiendeleza. Katĩ wa myanya ĩngĩ ĩla ĩkũkitĩwa nĩ wĩvo mwanya wa mũi wa kĩnandũ, coordinator, na myanya ĩngĩ nzamanĩ ĩno ĩla ĩkwĩtha nĩtongoesya atwai aa ma bodaboda vaa Masakũ. Gavana, hizi sekta zilikuwa hazitambuliki. Sekta ya maruti ilikuwa haitambuliki. Sekta ya tuktuk ilikuwa haitambuliki. Sekta ilikuwa inatambulika kidogo ni ya bodaboda kwa sababu ya wingi wao na ukali wao. Tunataka tuseme asanti kwa sababu juzi hizi sekta ambazo zilikuwa zimetemwa na kamati ya transport zote zimehusishwa. Maruti, tuktuk na bodaboda wameingizwa kwenye kamati ya transport ya kaunti ya Machakos. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Mulu Mutisya, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ o Masakũ nĩ kana Akenya nĩmaĩkĩĩthĩw'e mwaki wa sitima wa kwĩana, o na kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩendee na kũoleka nthĩnĩ wa masilanga mũonza manene, kana Seven Forks, ala masyaĩthyaa sitima na makwataa kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Tana. Mũvĩa wa kũsyaĩthya sitima wa KenGen wĩweta kana sitima ũla ũkwatĩkanaa kuma masilanganĩ aa no ũtũmĩke nginya ĩvindanĩ ya mbua. Aineena kavinda kala watambũka silanganĩ wa Masinga, minista wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o methĩanu ma kũĩkĩĩthya mwaki ũũ wa sitima ũinesa ũkosekana vaa Kenya. Mũsaũ Ben Mark na ĩlivoti. Maineenea silanganĩ wa Masinga ĩtina wa ndambũka masilanganĩ aya, mũũngamĩi mũnene wa kambuni wa KenGen Peter Njenga nĩwamaĩkĩĩthisye Akenya ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima mwĩanu, ona ĩtina wa kwĩtha iwango sya kĩw'ũ masilanganĩ manene ala mathiaa mwaki ũyũ kwĩtha siendee na kũoleka. Aiweta kĩw'ũ kĩla kĩvo nĩ kĩanu nginya mbua yue. Hydropower remains Kenya's lowest cost source of electricity, and its prudent deployment has played a critical role in stabilizing power tariffs throughout the year 2025, even during periods of reduced rainfall. We will sustain this strategy into the year 2026 to ensure Kenyans continue to benefit from affordable and reliable electricity. In addition, I wish to assure the country that all the KenGen power plants, including our geothermal facilities, wind generation assets, thermal and other hydropower stations located in different parts of the country, are operating optimally and contributing reliably to the national electricity supply. During today's tour, we also visited the High Ground Falls site, where the government plans to develop a 700 megawatts hydropower project, just like our CS has mentioned, to be implemented by ourselves, KenGen. This strategic project will not only enhance Kenya's long-term generation capacity, but will also play a critical role in flood control downstream of the Seven Forks Cascade, while delivering affordable, clean energy to support economic growth. Minista mũveani wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwaweta silikalĩ ta yĩendee na kwaka silanga mũnene kũũya Tharaka nĩ kana kwongelanga iwango sya kũthia mwaki o vamwe na kwia kĩw'ũ kĩla kĩsĩlaa masilanganĩ aya. Big plants. As you know, we just came, our first point of call was the proposed to High Ground Falls Dam in Tharaka constituency, in Tharaka Nithi County. We want to be able to establish or build a mega dam, multipurpose dam that is going to help us deal with very, very many problems, including containing flooding downstream, including enhancing irrigation capacity, and therefore contributing to food security, but more importantly, generating additional power, electricity. In fact, we estimate that that dam should be able to generate about 700 megawatts of electricity, which is the largest possible generation in one particular dam, in a single dam in this country so far. And that's a very, very big plan. I've also mentioned about the solar power generation down here of about 42.5 megawatts. Okay? So we are going to see more and more generation of electricity in tandem with our increasing population, in tandem with our industrialization pace, and indeed in tandem with general economic development of the country. O ĩngĩ, Opiyo nĩwaweta mĩsyĩ ĩla yĩ vakuvĩ na masilanga aya ta kwĩthĩwa iikwatanw'a na mwaki wa stima. Ya kwamba kuna watu wengi sana ambao bado hawana stima katika hii constituency ya Mbeere South, lakini bila shaka tuko na mpango wa Mheshimiwa Rais kupitia Bunge la Taifa ameweka pesa tayari ya kuunganisha stima katika hii eneo ya Mbeere South na sehemu zingine zote za Embu County, za Embu County. Last 2 months nilikuwa kule Runyenjes, sikuweza kufika pande hii, lakini nikirudi next time, and this will be very, very soon, next one month or so, nitarudi hapa ili tushughulikie mambo ya stima na hata shule ambazo hazina stima will be our priority. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩtiana na maũvoo asu, tũendete ũthyũmũonĩ. Tũtanamba kũthi, ĩkũlyo yitũ ũmũnthĩ tũkũlĩtye nũkwona silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna ũtonyi wa kũtw'ĩkĩthya kĩsomo kya secondary kana kya sekondalĩ vaa nthĩ yitũ ya Kenya kĩte ndĩvi kana kya mana. Maũtũmani atatũ nĩ kenda nĩthi ũthyũmũonĩ. Mũtongoi TV aiye kĩla Ruto ũkwetye nĩ campaign ya 2027 na kũmbany'a Gen Z amavindĩthye wĩthĩe nĩmaeka kũandamana. Ĩndĩ asyoka kĩvĩlanĩ second term, mĩvango ĩsu ya ũnenga amũika mbesa na maendeeo angĩ maikwama. Ũsu etawa Mũngũti e ngalĩko sya Matũngũlũ. Ũngĩ asya, ĩĩ, nĩvatonyeka mbesa syĩvo nĩ mwongela kuma Katũa. Wa mũthya, woni wakwa Kenya Kwanza, ndingwa ũtonyi wa kũnengane kĩsomo kya mana nũndũ yongosetwe nĩ ũvũngũ. Akasya keka nĩ silikalĩ ĩngĩ nĩ sawasawa. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. We wĩasya ata wĩona silikalĩ ĩ? Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyĩla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Na ĩndĩ kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩendee na kũmanyĩthya amũika 13 kuma kauntinĩ ya Makueni ala manakwatie mawĩa na mavalũa ma kũũlũka kũthi mawĩanĩ asu nthĩ sya nza kwĩsĩla kwĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua nĩmakwata ũthei wa kũthi mawĩanĩ asu kwĩ ũmũnthĩ. Maineenea kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA mũsyĩnĩ wa Ilovi, amũika aa ala maneethĩĩtwe mainyamaa nĩ kũkosa mawĩa vamwe na asyai moo nĩmoonany'a ũtanu kwa, kana ũtanu woo kwa Wambua kwa kũmatetheesya kũkwata mawĩa aa ma kũmokĩlya kĩũkwati, vala Wambua wathuthya amũika kwĩthĩwa mayosa mavuso aa ma mawĩa ĩla maumĩla, ĩndĩ mesianĩe na maagent ma kyati ala matonya ũmalulutĩkya na mavalũa ma kyati. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Nĩ amũika 13 kĩwanzanĩ kĩĩ kya JKIA wakana ũũ kyumwa kĩmwe ĩtina wa mo kũmanthĩwa mawĩa nthĩ sya nza na kũtumbĩthwa mavalũa onthe ala manendekaa kwa mawĩa asu. Na kũnengelelya mavalũa asu mĩsyĩ kwoo nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kuma kauntinĩ ya Makueni, Doctor Morris Wambua. Vaa maelesya ũtanu woo ndatĩka mbũthũ mbee wa mo kũlũka kũthi mawĩanĩ asu mũsyĩnĩ wa Dubai, United Arab Emirates. Na ndotũngĩa Ngai mũvea nĩ mwanya ũũ wa kũi kũthũkũma abroad. Kelĩ, ndĩtũngĩa Kidero mũvea nũndũ wa kũtũmanthĩa wĩa ithyĩ ta youth. Wasisya ta kũu Kenya, opportunities kya wĩa nĩ very rare. Kenya ndwĩsa ũkwata mawĩa oou oou. Nĩ very grateful sana nĩ kwĩtha my first job nendete ũthũkũma abroad. Nilifanya kazi huku Kenya, my first job ni abroad. So hii naweza sema thanks kwa Kidero, God na wazazi. Wao ndo everything nimefika hapa. Ndona kũlya atongoi angĩ maketha maeka kĩndũ kĩĩ Doctor Kidero kwĩka vaa nthĩnĩ ĩno ya Kenya, kuma Ũkambanĩ wa Makueni. Na tũithi ũthũkũma nũndũ tĩvĩndũany'e maisha ala twĩ namo, ala tamatia kũkũ. Ũtanu ũla asyai moo matanavitha kwona syana syoo ila inethĩĩtwe inamaa nĩ moa mawĩa vaa Kenya maitetheew'a kũkwata mawĩa ma kwĩyendeesya kĩũkwati. Tiwa mĩsyĩnĩ kana syana sitũ syaĩ kũthũkũma nesa, na ila ingĩ syatiwa kũkũ mĩsyĩnĩ, itũvingũĩe nzĩa isu sitũ tũvikĩe na ũtwaku. Kwoou Doctor Kidero, tũthuthyo ĩngĩ ũtũmanthĩo myanya ĩsu, nĩtũi tũtavya amwaitũ ala angĩ kũya mĩsyĩnĩ, tũkwate kw'oko nĩ kana ũtumaalũkangye mbee ũete kyeni kwitũ Makueni. Twĩ na amũika aingĩ mate mawĩanĩ, na wakeyumya nĩ kwondũ wa kũmatethya na kũmanenga exposure. Ĩla syana sitũ syathi nza, ithyĩ ta asyai nĩtwĩw'aa mũyo. Ona vanene, kĩsio nĩkyũkĩlaa na nthĩ ĩkokĩla, ĩikwata revenue na foreign exchange. Mwanya ũyũ nĩ wa kĩpekee, na twĩmũvoya Ngai no kana aendee na kũtwaa amũika aingĩ nthĩ sya nza, no kana kĩsio sya Ũkamba witũ kĩendee na kũkĩla. Aineena kavindanĩ kau, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua, ũla kũvikĩa vu ũtethetye mbee wa amũika 500 kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwata mawĩa nthĩ sya nza, nĩwaweta ii nĩ nzikaĩonĩ sya kũkĩlya mĩsyĩ mingĩ ĩlembetanĩ yĩla ĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo kumana na kũlekelw'a nĩ atongoi. Nĩmatavya asyai malekye syana na maeke kũkwatĩa syana kũu mũsyĩ syĩkale kw'o iteũthũkũma. Malekye syana syaewa nĩ wĩa vaa Kenya ikakwata wĩa. Tondũ ũmũnthĩ yu twĩ na aa maendete kũthũkũma Dubai, na twĩ na angĩ makathi last Thursday, andũ 11 makathi Australia. Na after that, twĩ na group ĩngĩ ĩendete Dubai kũkũna wĩa wa kũ clean metro, ta cleaners ma metro ĩla ya within the city ya Dubai. Yu andũ onthe maumalũka makwata nzĩa maende makwata. Ũũ, ũsu aisye nĩ light, nĩ wĩa light vyũ, nĩ wĩa andũ matonya kũna, andũ maitũ matonya kũna, vandũ va mekale mũsyĩ mana, vate kĩndũ maendeesye. Na ũyĩthĩa mekakala vu na asyai na kwambĩĩa ũnenga asyai kĩwĩu kya ngoo kingĩ, makwate nzĩa maumalũke, maendee matethye asyai. Vala yendaa amũika ala mekwenda mawĩa nthĩ sya nza kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte, Doctor Morris Wambua ũngĩ wendaa atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmina moa mawĩa vaa nthĩ ya Kenya kwa nzĩa ta ĩĩ wosete. Kũu Kenya, silikalĩ nĩkwenda ĩsisye ala mekwĩtwa ma agents meũmanthĩa andũ mawĩa, na ĩmwe meũmanthĩa andũ fake, kana maitwaa andũ mũingo vate ngũ mathangũ. Nũseo tondũ, for example, imwana ii syatwaa mathangũ masyo vaya kwa National Employment Authority na methĩwa nĩ maseo, na methĩwa kĩla kĩndũ kyonthe menakyo kũlingana na ũndũ mikakati ĩkwendeka ya silikalĩ. Nũseo ma agent ala mamanthĩa andũ mawĩa masisye, maikokenga andũ. Na nditavya andũ methwe me keen maeke kũthi kwa andũ mate register na mate na licenses, ũndũ mathi makambĩĩa ũthĩnw'a, makambĩĩa kũvenwa mbesa syoo. Generally, nĩkĩtwa kũlya andũ ala maitũ atongoi ala me mindonĩ me Ũkamba, ala tũsakuĩte, methwe mesĩ kana masakuĩte andũ asu nĩ kana mamathũkũme. Na kwoou tũkwona unemployment yĩ ĩũlũ, na nthĩ, namba ila ingĩ sya vaa Kenya nĩsiendete na kũkwata mawĩa. Wasya vaa oyu ũmũnthĩ ve andũ thousands and thousands maendete nza, lakini tala Akamba ala me vaa, no aa maitũ nĩmo maendete. Andũ angĩ onthe nĩ ma mbaĩ ingĩ. Kwoou twĩsĩ ũtw'ĩka nĩ mbaĩ ĩla ĩtekwenda kũthũkũma, ĩkwenda kwĩkala mũsyĩ ĩkale mana, kĩla kĩndũ kyonthe ĩkwenda. Atongoi maitũ mose role ĩsu ma educate andũ kana there are opportunities everywhere. Vaikatw'ĩka syana ila ikaendaa mũingo no sya atongoi. Kwĩ sya atongoi syĩsĩ kana nosyo syendaa mũingo. Nosyo syĩsĩ kana mũingo nĩkũthũkũmawa. Kwa hiyo ĩkũlye mũtongoi ũvona ũmwe Ũkamba akakwĩa mwana akekalaa mũingo, athũkũmaa Australia, ũngĩ athũkũmaa Romania. Ũkew'a mathũkũmu, lakini ma andũ onthe ala mamatawalĩte maitĩkĩla maithi ũthũkũma vandũ. Kwoou twĩanĩsya nĩ wakati mũomo waĩlwe nĩ ũvingwa kwa kĩla mũndũ w'onthe. Namo maema kwĩka ũu, methwe mesĩ nake Ngai evo. Livoti ya mũvea wa kwĩka ũtalo wa ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya mwaka wa 2019 yonany'a mbee wa amũika milioni 4 vaa Kenya nĩmo mataĩ mawĩanĩ kũvikĩa mũthyanĩ wa mwaka ũsu. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wendeew'a mbĩte Kuzu, nĩna ũthokya nĩ kana tũkatinĩwa vanini nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo ma mathaũ. Twambĩlĩlya na maũvoo ma sukulu sya sekondalĩ tamu wa mbee, vala mathaũ ma sekondalĩ nthĩnĩ wa tamu wa mbee mekwatĩw'a kwambĩlĩlya mweinĩ twathi. Nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, mathaũ asu ngavanĩ sya kaunti makambĩlĩlya matukũ 19 kũvikĩa matukũ 20 ma mwaka ũũ wa 2026. Finals sya mathaũ asu syĩkwatĩw'a kũtwaĩwa sukulunĩ wa Kisumu Day Senior School matukũ 6 kũvikĩa matukũ 12 mweinĩ wa kana nĩ kauntinĩ ya Kisumu. Tũkwate a maũvoo kwa ũliku. Tũkatiĩlya o vanini na twĩambĩlĩlya na mathaũ ma sukulu sya sekondalĩ tamu wa mbee mwakanĩ wa 2026. Nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, level ya sub-county, mathaũ asu makambĩlĩlya matukũ 19 kũvikĩa matukũ 7 ma mwei ũkĩte. Nthĩnĩ wa level ya kaunti, mathaũ asu makambĩlĩlya matukũ 4 kũvikĩa matukũ 8 mweinĩ wa katatũ. Mathaũ asu makathaũkĩwa sukulunĩ wa imwana wa Machakos. Regional sya mathaũ asu ikathaũkwa matukũ 18 kũvikĩa matukũ 22 ma mwei o ũsu wa katatũ. Mathaũ ala makathaũkĩwa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Meru nĩ kauntinĩ ya Meru. Nasyo finals sya mathaũ asu ikathaũkĩwa sukulunĩ wa Kisumu Day Senior School kwambĩlĩlya matukũ 6 kũvikĩa matukũ 12 ma mwei wa kana. Mathaũ aa maithaũkĩwa kauntinĩ ya Kisumu.